Genah perpustakaan désa ring Kabupatén Buléléng kantos mangkin kakantengan kantun daat kirang. Kirangnyané sarana ipun ngawinang akéh wewidangan désa irika nénten madué perpustakaan désa. Parindikan punika kabaosang antuk Kadis Perpustakaan dan Arsip Daerah Ni Madé Sukarmini. Manutnyané nganutin sareng daging Undang-Undang Désa sané anyar, soang-soang désa patut madué perpustakaan, sajeroning nangiang kedah krama sajeroning ngwacén, sapisanan nincapang pangweruhan krama. Sangkaning parindikan punika, Dinas Perpustakaan dan Arsip Buléléng setata nyobiang ka désa-désa, mangda soang-soang désa prasida madué perpustakaan. Rauh mangkin kawéntenan genah perpustakaan désa sané sampun wénten ring Kabupatén Buléléng kantun kajantenang akidik. Wau makudang-kudang désa kémanten sané sampun madué perpustakaan désa. Perpustakaan désa punika taler durung kapidabdabin becik. Wilanipun santukan sarana ipun taler kantun kirang saha kapilangin ring kawéntenan SDM. Belum semua perpustakaan desa. Jadi sesuai dengan, apa namanya, undang-undang desa yang ada kan juga mengamanatkan masing-masing desa bisa di, apa namanya, Mempunyai, ya. Buat perpustakaan desa dan pengelolanya ada di sana. Itu yang Tapi ke depan ada target di semua desa pasti. Targetnya semua desa ada perpustakaan desa. Jadi sehingga nantinya mungkin puskesmas keliling pada tempat-tempat umum, momen-momen. Mohon perhatian kepada seluruh peserta, mohon jangan dulu meninggalkan tempat sebelum acara ini selesai. Apa namanya, pergantian Karena masih banyak door prize yang bisa kita fasilitasi di tiga ketika Kadis Perpustakaan dan Arsip taler percaya yéning samian désa ring Buléléng jagi prasida madué perpustakaan. Nanging parindikan punika majanten muatang galah. Komang Yuda, Bali TV.